Nyob zoo peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, zoo siab hnub no kuv yuav los qhia txog rau yam khoom caiv uas koj yuav tsum tau caiv tsis txhob nqa coj los tso rau hauv koj lub txaj los yog tso ze rau ntawm koj lub txaj. Yog tias koj nqa coj los tso rau koj lub txaj ces yuav ua rau koj uas ntsib tej yam tsis zoo, ua npau suav phem, ntsib dab, thiab ntau yam ntxiv uas kuv yuav piav tsis tag nyob rau ntawm no. Vim yog li ntawd koj yuav tsum tsis txhob nqa tej uas kuv yuav hais nram qab no rau hauv koj lub txaj. Yog tias koj nqa rau hauv, ces yog koj tab tom cia dab los nkaum los nyob thiab ua lub chaw tawm lub chaw mus rau ntawm dab xwb. Yog li ntawd, rau yam ntawd, yam ib yog caiv tsis txhob tso tej duab uas tus neeg ntawd nws twb tau tuag lawm. Vim rau qhov hais tias yog koj tso tej duab uas tus ntawd twb tuag rau ntawm koj txaj, ces yog tej yam ntawd ces yog tej yam uas nws sawv cev los ntawm uas tus neeg tuag ntawd. Ces yog koj tso li ntawd ces yuav ua rau koj lub chaw pw ntawd nws cov pas yeeb nws hnyav. Yog tias thaum pas yeeb hnyav tuaj ces cov pas yaj uas yog cov pas uas yus tib neeg nyob no nws yuav sib. Yog li ntawd, yuav ua rau koj muaj mob muaj nkeeg, ua rau koj npau suav phem, thiab ua rau koj ntsib tej yam tsis zoo thaum uas koj pw. Yog li ntawd thaum koj paub txog qhov no lawm, koj yuav tsum muab tej duab uas tus txheeb ze lossis tej laus neeg uas tus ntawd twb tuag lawm, koj yuav tsum tau muab nws rab duab ntawd coj los tso rau tom thaj neeb los yog chaw teev dab qhuas thiaj yog qhov zoo tshaj na. Yam thib ob uas kuv yuav tham txuas ntxiv no, nws yog iav. Twb vim tej yam uas yees pom los yog tias tsom pom yus nyob rau hauv. Yog koj tso tej yam no rau ntawm koj lub txaj, ib sab txaj, los yog ntawm yus ko taw txaj, hauv ncoo txaj, ces nws yog ib yam uas caiv loj kawg nkaus na, vim nws ua rau koj yooj yim ntsib dab. Iav nws yog ib yam khoom uas koj yuav siv txhua hnub hauv koj lub neej, tiam sis tej thaum peb tsawg tsawg leej paub tau tias iav yog ib lub qhov rooj dab uas ua rau neeg thiab dab yooj yim sib ntsib sib pom nyob rau tej lub sij hawm. Kheev yog sij hawm thaum 12 sij tav su, 12 sij tsaus ntuj, 3 sij thaum yuav pom kev, yog lub sij hawm uas dab tawm thiab ua hauj lwm ntau tshaj, thiab lub qhov rooj dab kheev qhib rau lub sij hawm thaum 3 sij thiab 12 sij ntawd thiab. Vim li ntawd, coob leej thiaj pheej ntsib dab rau cov sij hawm tau hais los xaus. Tshwj xeeb mas dab kheev tawm thaum 3 sij pom kev, yog ib lub sij hawm uas dab ua hauj lwm heev kawg nkaus li. Lub sij hawm koj pw, yog koj ntsuj duab ntsuj plig qes, es koj cia li saib ncaj rau daim iav, es pom ib lub ntsej muag tsawv tsawv uas tsis thooj li koj lub, yuav ua rau koj ntshai, ua rau koj ntsuj duab ntsuj plig nkag rau hauv daim iav. Los yog neeg laus thaum ntsib li no, yuav yooj yim ua rau lawv tau ib plhaw, ua rau lawv plawv nres tej laus kua muag. Yog thaum koj pom tej yam zoo li no lawm, koj cia li muab ib daim ntawv los yog muab ib yam dab tsi nyob ze ntawm koj npog daim iav ntawd mus. Yam thib peb uas kuv yuav tham txuas ntxiv no, nws yog riam phom thiab hneev. Yog koj yog ib tug neeg nyiam tes taw, los yog nyiam ntaj nyiam riam nyiam hneev, nyiam ua rau koj lub txaj lossis ntawm koj ib ncig lub txaj ko nws zoo nkauj, ces koj kheev nqa tej ntawd dai rau ntawm koj txaj ua chaw tau saib. Tiam sis tej thaum koj tsis paub tau tias ntawd yog ib qho yuam kev los yog ib qho kev xav ua rau koj yuam kev. Vim raws li cov neeg paub tab lawv hais, Ntaj thiab riam yog ib yam khoom uas siv sib ntaus sib tua los yog txiav yam ub yam no, los yog tua tsiaj txhuv hlais nqaij tej xwb. Vim li ntawd, tej laus thiaj hais ib lo lus hais tias ua si nrog riam, muaj hnub riam hlais tes. Vim li ntawd, ib hnub nws yog ib yam khoom saib, ib hmo tej riam no yuav tshwm tawm ib co pa yeeb, pa dab puv npo koj lub tsaj los yog koj lub chaw pw, yuav ua rau koj kheev pw tsis tsaug zog, kheev ua npau suav phem, sib ntaus sib tua, sib tsuav ntshav liab quas vog tej, los yog ua npau suav pom neeg tuag. Dhau los ntawd yuav ua rau koj qaug zog pw tsis tsaug zog. Vim li ntawd, hloov qhov uas koj tso tej riam tej ntaj tej phom ntawd rau hauv koj lub tsaj, koj yuav tsum tau coj los tso rau tom tej chaw tos qhua los yog ntawm chaw haus dej tej tau saib xwb. Yog tias nws yog tej yam khoom uas muaj nqis, ua ntej koj yuav nqa coj mus khaws cia rau tom tsaj los yog tom yus lub chaw uas yus khaws cia ntawd, koj yuav tsum tau muab ib txoj xov liab coj los khi tsib ncig tso koj mam coj mus khaws cia rau tom tsaj los rau ntawm koj lub chaw uas koj coj khaws cia ntawd. Plaub, nws yog mlom tooj mlom hauj sam. Yog koj tso tej yam mlom hauj sam, mlom ub mlom no uas koj xav tias tso rau ntawm tsaj ces yuav pab tau koj los ntawm tej yam qias neeg tsis zoo, los yog tau tiv thaiv dab, los yog pab koob hmoov rau koj, ces qhov koj xav no nws yog ib qho ua rau koj yuam kev loj kawg nkaus. Vim raws li cov neeg coj kev cai tshiab tiag no, pe dab pe mlom nws yog ib qho cai loj, los yog tias hawm dab hawm mlom yog ib yam tsis zoo lawm. Qhov thib ob, raws cov neeg uas paub saib looj mem, los yog paub saib huab saib cua saib dej, lawv hais tias yog koj ua li ntawd ces yog koj tab tom zais los yog kaw koj tej koob hmoov los yog lub koob lub npe, kev noj haus kev lag luam, nws yuav nres thiab nws yuav loj hlob thiab vam meej tsis tau. Yog koj yog ib tug tswv tsev nyiam tej yam khoom ntawd, koj yuav tsum ua ib qhov chaw tso tej khoom ntawd los yog muab tso rau ntawm tej tsev chaw tos qhua los yog chaw haus dej xwb. Yam thib tsib, nws yog khaub ncaws. Tsis txhob tso khaub ncaws rau ntawm koj tej tsaj, taw tsaj, hauv ncoo tsaj, vim rau qhov koj tso khaub ncaws los yog dai khaub ncaws ze rau ntawm koj tej tsaj, nws yuav yog ib qho uas tsis zoo rau koj, vim tej ntawd yog tej qhov chaw nkaum uas dab yuav tau nkaum thiab nws kheev los nyob thiab los qev koj tej khaub ncaws ntawd hnav. Vim li ntawd tej laus thiaj caiv tsis ziab khaub ncaws ib hmos, vim rau qhov hais tias yog koj ziab khaub ncaws ib hmos es koj tsis yaws ces thaum tsaus ntuj dab yuav los qev los hnav koj cov khaub ncaws ntawd, ces thaum tag kis los yog dhau lub sij hawm ntawd koj mus yaws los hnav, ces nws yuav muaj tej xyw, tej ntshiab, tej pa yeeb uas tsis zoo nrog rau koj cev khaub ncaws ntawd, ces yog koj hnav yuav ua rau koj muaj mob thiab ntsib tej yam tsis zoo. Yog li ntawd yog thaum koj ua li no los yog tias thaum koj hnov qab tej cov ris tsho uas ziab es koj tsis khoom yaws xis tsis nco yaws lawm, thaum ua ntej uas koj yuav mus yaws ntawd koj yuav tsum muab nchos ib daim, koj tsum nchos peb tom rau koj mam li yaws nqa los. Yam thib rau uas kuv yuav tham qhia rau koj txuas ntxiv no, nws yog me nyuam yaj ywv. Me nyuam yaj ywv los yog peb Hmoob muaj ib co hais tias me nyuam cob no. Tej thaum hauv koj lub tsaj feem ntau yog cov me nyuam ntxhais lub tsaj, tsawg tsawg lawv yeej muaj txog ib los yog ob tug me nyuam yaj ywv. Tej tug me nyuam yaj ywv no, yog tias koj rho nyiaj yuav coj los siv, coj los saib, coj los ua si, tej thaum kuj tsis ua li cas. Tiam sis yog lwm tus pub rau koj no, koj yuav tsum ceev faj, vim rau qhov nws yuav muaj ntau yam tsis zoo nyob rau hauv, Kuv yuav qhia rau koj paub txog luag siv tau me nyuam yaj ywv ua tau ntau yam txawv npaum li cas. Xws li lawv siv khawv koob rau tug yaj ywv ntawd kom koj nyiam los yog ntsib lwm tus, los yog lawv xav tua koj, lawv yuav ua khawv koob rau tus yaj ywv ntawd rau koj tej phooj ywg rov qab xa pub ua khoom plig rau koj. Thaum kawg koj yuav tsis paub ces koj coj los tso nyob ze yus lossis tso rau ntawm yus tej txaj chaw, ces yuav ua rau yus raug tej khawv koob ntawd hnyav ces yus tuag xib, ces ua rau yus lub neej puas tsuaj lawm zuj zus. Me nyuam yaj ywv muaj tej tug lawv muab cov neeg uas tuag lawm tej rau tes rau taw, tej plaub hau tej coj los ua xwb, vim li ntawd nws yuav muaj pa yeeb los yog pa dab hnyav nyob rau ntawd thiab. Muaj ib tug yaj ywv muaj lub npe hu ua Anabele. Xyoo 1970, nws twb tua tuag ntau tug neeg lawm. Yog koj tsis paub meej tej tug yaj ywv uas lawv pub ua khoom plig rau koj, ces koj cia muab peb nplaim qij tso rau hauv nws ko taw, los yog muab ib lub zuag tso rau ntawm nws ib sab. Yog koj ceev faj, ces koj yuav tsum ua zoo saib thaum uas koj txais tau tus yaj ywv lossis luag pub tus yaj ywv ntawd rau koj lawm, koj saib puas yuav muaj tej yam tshwm sim txawv txawv, xws li koj pw tsis tsaug zog, los yog ua rau koj ib ce nkees, los yog koj qaug dag qaug zog, tsis xav ua dab tsi, thaum ntawd koj yuav tsum xav txog yam uas luag pub rau koj ntawd. Yog li ntawd ua tsaug uas koj los saib thiab noog rau yam uas kuv tau tham saum ntej no. Yog koj hnov lawm yuav tsum tau caiv tso ze rau ntawm koj tej txaj los yog tej chaw pw nawb. Ua tsaug koj los saib zaj video no, ntsib koj li no xwb, nyob zoo.